Jak ja się mogę Kolega poasić, pisze na komputerze. no tak, jak się mogę poasić, że już od 3 lat bez błędów ortograficznych piszę. To jest taki program komputerowy. Tak, dokładnie, cyk i Stasiak już wie. Ale a propos, smród, przez jakie upiszemy smród? No, zamknięty. Źle, otwarte, bo się musi wyluftować. Może ty rozwiążesz ten problem mój odwieczny. Proszę. Czysto po polsku, jak się mówi, 7 dodać 5 równa się 13, czy jest 13? Jak to powinno brzmieć? No przede wszystkim to jest chyba 12, nie? No dobra, to 1. Ale wszyscy zawsze, no równa się, czy oczywiście, że... Ale widzisz, uczuliłeś mnie, spaliłeś to, wiesz Tak, dlaczego? spaliłem, od tego powinien A zacząć. pani postawiła na swoim, tak? Nie, ja marzyłam o tym. Ja w ogóle byłam do 3. klasy liceum, to ja byłam straszna. Z fizyki to ja byłam the best. Tak? Tak. Tylko nagle potem mi się odmieniło w 4. klasie i stwierdziłam, że właściwie to nie. Ja chcę humanistyczne No ale kierunki. musiała pani jakiś zainfekować się kulturą. Zainfekowałam się czym innym. Zainfekowałam się teatrem, tak naprawdę. Musiała coś panią wstrząsnąć. No, wstrząsnął mną dramatyczny teatr i wtedy tam był Król Lir, była Noc Listopadowa, a jednocześnie do ręki mi wpadła ulotka, że jest Wydział Wiedzy o Teatrze, Historia Teatru i Sztuki, jako pierwszy rocznik nie podyplomowy, tylko od razu pomaturalny i stwierdziłam, No to tak, jest ale dla mnie musiało kierunek. być co zawrócisz, ten szok jakby zetknięcie się z czymś. Dobra, gramy. Proszę Państwa, gramy. Był, że na dyskotece i taka para tańczy, ciemno było i szepczą do siebie. Jak ty się pięknie tulisz, ty też. A jak ty pięknie całujesz, ty też. Ja mam na imię Jurek, ja też. O Góreckim, że tam była ta inspiracja, tak? Tak. A to już ten film się skończył, to już 25 minut. Nie, idzie, a my po tym... 70 minut. W tej Miły Warszawie czas to się musi no, przyzwyczaić do Tu leci tego, pełna wersja, nie ta skrócona. Cyganią tańczyć, Metry to są tu takie cienkie, Tak. a długie Tak. jak 100 pierunów. Za 3 minuty, bo się materiał musi skończyć. Jak materiał? Coś nagrywają. Lekarza go do, panie doktorze, zrób pan coś, bo mnie psy pogryzły. A lekarz go do, a były te psy szczepione? Tak, dupami. To się nie kipnie. No tak, bo on nie był pośladny. Nie wszystkie łapie. Ale miał takiego kolegę na matmie, jak mu powiedział widza, on się na poloku z niego śmiał. To co? Jeszcze, Jezus, to jest po prostu jakieś urządzenie. Tak, to nie działa. Nie no, bo to, żeby działało, musi każdy mieć swoją tak zwaną wlewkę, tak? Swoją słuchawkę. Ty masz swoją Nie, ja słuchawkę? mam taką, ale wiesz co, ona też nie jest dobra, bo ona ci tak zatyka ucho, Aha. że praktycznie potem rozmawiasz z kimś i krzyczysz do tego kogoś, bo wydaje Aha, bo ci masz się, dokładnie że za... tak. Tak. Propos, Zaczniemy nagrywać, do nagrania mamy 4 i w korytarzu już można... 3 głuchoniemy chodziło zawsze do A takiej nagrania mamy ile restauracji. mówiłeś? 4? Rady, bo te proste. Jak ci pokorzą tak, to chcą zupa. Tak, drugie danie. A jak tak, dosz im po serce, to są normalne ludzie, one też se lubią wypić. Ten przychodził, pomidorowo zjedli, kotlet zjedli, po setce wypieli, po setce wypieli, po 10 setce te głuchonieme tymi rękami tak. To właśnie działo, ożerom, nie? Jak się Ożerą, tak? To upiją. Ożerą to upiją. ożera się tak. Swoja kwestia powiedział, obracał się i już pieprzy co innego. Potem tego nie szło zmontować normalnie, nie? Ja, na mnie, no teraz No widzisz, to... chwila nieuwagi i opie sukces i zaś na mnie. Sobie wiedzą, jak w lesie rozróżnić drzewa, bo są drzewa rodzaju męskiego i żeńskiego. A A ty wiatry, to sam wymyślasz? niektóre są, a niektóre no. To teraz jeszcze, no bo to, o pan tam taki milczący jest, bo pan pytanie za 5 punktów i telewizor marki Herbapol.
bandyty pana porywają, może pan się wydostać i no musi pan wypić woda po kąpaniu. Od chopa i od kobiety. Kiedy by pan wypił? Już brzmi fatalnie. No, Nie. to od kobiety. Czemu? Nie wiem. Bo od kobiety jest woda pitno, a od chopów ciulato. Słuchajcie, czy możemy zakończyć tę debatę? kończę. No. I to jest najlepszy odcinek debaty. Nie, już nie, bo ja nie chcę takiego, prawda. Mam nadzieję, że to na żywo nie idzie. To znaczy ja chciałbym, no bo ta jedynie co tam, żeby podziękowanie na koniec i tam jest, dziękujemy klubowi, straży pożarnej i oni Ale na nie, to ja chcę od chcieli. Ciebie informację. Czy... Musi chcieć. Tak, tak. No, głupie te pałki Nie tym musi ochroniarzom, chciało żeby najbardziej. zrobić, nie? No. Dobra, daj trochę do kadru. Ja? Dobra. Jak tak jęczą, to już diski. To jest jakiś znak rozpoznawczy. Jak przed wojną. To jest oczywiście rekomendacja naszego bohatera dzisiejszego, Kazimierza Kuca, ale przedstawiam też gości, którzy na nasze zaproszenie i zaproszenie pana Kuca przyjechali do Warszawy właśnie z Rybnika, a ściślej mówiąc Rybnik Chwałowice. Chwałowice, Tak, dokładnie. panie Michale? Michał Bojaczek, szef Domu Kultury w tejże miejscowości. Pan Mirosław Ropiak, który prowadzi klub filmu niezależnego, w którym to klubie I powstał... operator filmu. A tak, również tak. O czym świadczy kamera, z którą się nie rozstaje Nie. przez cały czas pobytu tutaj z nami na Woronicza. Pan Eugeniusz Kluczniok, autor scenariusza. Jeszcze raz powiedzmy, że wybrał pan ten film, bo... Wybrałem film dlatego, że jak on do mnie dotarł, a byłem w Chałowicach, żeby go obejrzeć, to po prostu byłem zdumiony, że w ogóle jest taka energia i że tak natychmiast ludzie potrafią opowiadać o swoim losie, o swoich sprawach. Normalny zawodowy reżyser to by się z tym, wie pani, pićkał i by kombinować i tak dalej. Ta natychmiastowość, a jednocześnie pewien porządek umysłowy, no bo to nie jest takie proste. Po prostu był dla mnie imponujący. Są z nami jeszcze autorzy tego filmu. I temu to już ma radość, że w ogóle takie Tak, ale rzeczy to jest się tak jak pan wspaniale. powiedział, to jest o bardzo smutnych sprawach, bardzo zabawny film. Czy gdyby dzisiaj istniał pana zespół filmowy Silesia, to mieliby szansę zrealizować następny? No w razie na pewno to się zawsze łączy z pewnymi możliwościami finansowymi, bym ich na pewno wspierał, nie wtrącając się oczywiście w jakiekolwiek sprawy, ale bym im pomagał wspierać tak, jak to powinno być. Ale my Panie nie mamy Kazimierzu, wygórowanych finansowo. Nie. No tak, słyszeliśmy, że właściwie to z czystej Zwłaszcza pasji zostało pani to ma zrealizowane. zareagowanej. Więc to zadecydowało. Ten dzień to jest pana dzień. Pokazujemy te filmy, te programy, które pan wybrał. Dobrze, czy wybrałem dla Ciebie Dziękujemy. jakąś dziękujemy. Czy to się damy? Tak, to damy. Jak jest zapotrzebowanie, to zrobimy i damy. Proszę co to bardzo. jest? To jest Aha, to jest taśma, taka którą mi pan dał. Tam właśnie trochę kultury Rybnika, więc w wolnych chwilach zapraszamy. Dobrze. Zespoły, No filmy, co, jakoś to przeleciało. albumy. Nie, no, to jest strasznie szybko i bardzo mało było czasu. To Bardzo, dla mnie nic taka nie nauka. powiedzieliśmy. Widzi pani, no. To dla mnie taka nauka, że te 4 czy 5 minut to jest w ogóle nic. No. Nic. Szczególnie jak jest parę osób, nie? Nas było teraz dosyć... Tak. Szczególnie jak jest temat. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.